Porhiji pulote lale porhinon, pirthe athak along kangtang kangsaknei amonit nangpemandetji. Inutvet kedo charlinon, inutvet kedam charlinon. Pi chini, non nanglong nangkedodun abang ta penap ke nangkedodunpo ne nangkedodunde pu ne. Monit pirthe kevang ta inutvet, mo kithi ahut ta inutvetji. Nang jonghe chinghonnon, ajo asan aphan ke nangdunji sita nanglong ke nangdunde. Apor lapen tangka humri, athe nangkai nangdunde. Non le do ta non amatlo kaveji. Tangka kehung atum long un-e lapen don rap ave. Bang aphan chotonri, bang ke nanglong kedo ason ik-e tik chotji. Bang aphan chotonlok ke paprangdun un-e. Inutvet kedo jongsi thekdetlote, bang klem un-e asai ta unpo. Bang kele un-e adim ta le unpo. Bang longle ason ta longpo. Lahenlo inutvet kedo ajakonglo. Bang aphan chotonri, bang ke nangrapverve. Bang along nangning chetheri, bang ke nangpiverve. Pi chini, nangphi phi ke nangkangtongdunloklo ne pine. Nanglong jonghe tangka ongnon, nanglong gari motor le donon, jonghe company kethe ahemphu non, arnisi ke inutvetji. Pirthe along jok aphan ta ning chethe move, monit aphan lahenlo kemenei, lahenlo kahinonei puke jok aphan ta pudam ove. Inutvet jongsi kedo charlidetlote, pirthe ke kenangji ason an ke vangtoipo. Pirthe aso nangmanghu phrongji. Nangphan pirthe along kangtang kangsak amonit nangpemandetji. Lahenlo inutvet kedo ajakonglo. Inutvet kedo charli nangji. Nangkai along jongsi chepa-success ji pulote,